Күнақшы болсын, сіз жаңылқа қарайсыз. Бүгін қабыртымалқарын жашауында болған бір қауымаған алы ешпілесіз. Немен жаңыразылан Мариям Шахри етемі. Пятигорск шахарда округда қырал басшыны дайым келечісі Александр Хлапонин өттірген кенеште қыралда социальный политиканы жашауға бардыруыны үсінден барғанды сөз. Жилуға федерал министерстволаны, регионланы правительстволарын басшыларда қатышқандылы. Ушақның кезуінде Владимир Путинны бұйрықлары қалай толтырылғаларын сүзгенділі. 2012-де саулық сақлау, білім беру, культура, бюджет ақчадан ішқақ алғаланы үсінден де 7 бұйрыққа қол салған еді қырал басшы. Александр Хлапонин, президентіні бұйрықлары қалай толтырылғаларына регионланы басшылары қарарға, болымны біліп тұрырға кереклерін үсінден қата айтқанды. Регионлыға болушылыққа берілген ақчаны өлшемеуі аз түйілді. Иш хақларын бюджеттен алғалыға оқына болушылық 100 миллиард сом болады. Округны регионларына 4 миллиард сом беріледі. Александр Хлапонин, регионла кеслеріні бюджетлерінде белгіленгенін қалай толтырғаларына көре, ана сұрада болушылыға дерік біздегенді. Қабартымал қарны парламентіні президиумыны кезілі жейлі өткенді. Анды сүзілген сорулан санда көп қатылы үйлені ремонтына бөлінген ақча жейлік фондланы ішлерін контролда тұтарға керегіні үсінден айтылғанды. Законға керілген түрлен үлі қыралық чаны белгіленгенінен башқа ішлеге қайырланырға 11 мезліклерін черткенділе депутатла. Ана сұра жейлуда Оренбург областын депутатларыны бір башлямчылықларында қабыл еткенділі. Иелі предпринимателеге пенсия чемі медицина фондлаға төлеген ақчаларыны өлчемін азайтырға керегіні үсінден айтылады проектте. Үсібіздегі жылыны 1 январыннан ол төлеулі 2 кереге көп болғандыла. Бұқалда жарсуларыны үсінден қабартымалқарда жешағалада білдіре тұрғандыла парламентке. Бұ болымға разы болмаған ойымланын жейіп, қырал думаны оны-оны сақларықтыла ендереге олады. Тамбла стоматологланы халқыларалы күніні бұ байрам жылдан жылға кейін халда белгілене барады. Псуатты адамланы 90% тиш аурулабла байламлы жарсулар болған себепле стоматологланы усталықлары бейк кереклиді. Көп жылладан бері республикалы стоматология араға қабартымалқарда жешағалы болышылық үзлей, аны тол халдалалықларына да шанып жүрігілі. Қабартымалқарны стоматология арасына Псуатта Аслан Махотлов басшылығы деді. Анда адамлыға болушылық беруді көп жаңа амалы қайырланыладыла. Медиклен ұсталықларын білімлерін өстірге де мұнда ез бөледілі. Пенсия чылаға тамата түліні келечілеріне қырал басшылан бұйрығы бұл әлгота қалда болушылық беруді башмағаналы сорулан сандады. Мұнда бүгілікте башқа шахарладан райуладан келгелеге де бұ сорубла байламлы болушыр оңлары барды. Мен бері екінші керекелеме де бек тыңлы қарайлы. Заманда келесі, заманда талоныңы бересі чақыралла, жұмышларын тыңлы етелі. Аны себепле мен бек жаратамын бұланы ішлерін, аны себепле екінші кереде мен бері келгенмін. Қабартымал қарны басшысына адамла көп соруланы жарсуларын үсінден жазадыла. Нәлчікте керкіпчікні тазалау жанбыла болмаға разы болмағалан білдіруілері күннен күнге көптен көп бола барады. Тарғылан жазғалан ойымларына көре қабартымал қарда жешағалап сұатта болымны бірінен жасылтау болғанын көре еділі. Орамлаға көп қатылы үйленінен тирелеріне су жағалыға да қарасаң хал бек осалды дейділі. Қабартымалқар округта бек таза регионға саналған оа сейір оқына еттіреді көпләні. Бақсан районда жешаған Заур Нагоев бұл болымны түрлендірге кесінден қошымчылығы өткенді. Баксанюна кілді жешаған Заур Нагоев көп қапар айтып тұрғаннан файда жоқты деп табиғатыны керкіпчіктен тазалауға кесін қошымчылығын етеді. Ишкөлі адам утилизациялы күрешерге сүйгенін, ол ішіні тамамларға керек оборудованиянда кесе ақчасына алып ішіні құрағанды. Пластик шешаласыңа миала башқа керкепчікті шахарлада елледе де қалайға барсаңда аннан көп зат жоқты. Бүтінді адамға солған жерледі. Заур Нагоев башқа райолы аблада ішілері мұтын айтады. Бек маған алады бұ башлямчылық дейді ол. Адамлаға да ақча ішілер оң болықты, мен де файда көрлікме. Школы абла бірге ішілерге сүйгенінде айтады. Алғын біз школада оқуанда ескі қағытланы, темірлені де жиғанымыз есімдеді. Енді де ол халда школчыланы болушылығы бұла көп іш тамамлар болғысын ама дейді ол. Бақсан районы администрациясы керкіпчікні жиярға
жер бөлгенде оборудование хазырды. Кабартымалканы табиғат жанылы министерствасы ишкөлі адамны башлямчылығын қабыл еткенді. Енді жаланда Москвада лицензияларға керекті. Республикада керкепчик законсыз халда жиылып тұрған жерлен саны өсе барады. Анымла бірге Урвани районды сортировка бұл күрешерік завода енді да хайрланырға берілмегенді. Ақшы күрлі болғыз, жаңылқылан кезілі беру біле баш күн 11 сағат 40 минутта сақлайма. Келері иқта қуанч бұл түбешейік. Бүгін қабартымалқарда күн бұлтлы болықты, майын прохладын арайолада күндіз 1-3 градус. Бақсан чегемін артқала шахарлада 2-4. Терк Эмлескен райолада да күндіз 4 градус жылу белгіленеді. Зойск районда 6. Тырнаузда 2 градус суықлық, Меңгетау тересінде 2-4. Қашқатауда 1-3 градус жылу қабартымалқарнара шахарына чықты күндіз 4 градус деп бедіреділі күннің халына қарушылады.